Tak aneh tapi nyata, bayangkan, di kedalaman laut yang gelap dan tak tersentuh cahaya, tiba-tiba terdengar suara BOOLOP begitu keras, sampai terekam oleh sensor ribuan kilometer jauhnya. Para ilmuwan panik, suara itu tak cocok dengan paus biru, kapal selam, bahkan ledakan bawah laut. Frekuensinya terlalu rendah, seolah berasal dari sesuatu jauh lebih besar dari makhluk terbesar di bumi. Tim ekspedisi pun mencoba mendekat. Semakin dalam mereka turun, tekanan air membuat logam kapal mereka berderit. Suara itu terdengar lagi lebih dekat, membuat jantung mereka berhenti sejenak. Gelombang sonar menangkap bayangan raksasa, panjangnya tak terukur, bergerak perlahan di kegelapan, lalu hilang. Sampai hari ini, para peneliti hanya bisa memberi nama pada suara itu, The Bloop. Dan tak ada yang benar-benar tahu apa yang mereka dengar. Jangan lupa like dan subscribe untuk fakta aneh lainnya.